Songon dia. Udah. Horas madihita saluhutna. Selamat hari Minggu madihita manginang. Dihamu amanami inanami nang naposo bulung. Narotu bagas joron. Suang songoni nang dihamu amanami inanami. Na mengikuti ibadah parminggota di bagasan sadarion. Tapasada marohatta. Tapuji matuhatta marhite-hite buku ede nomor 132 ayat sada dohot 2. Oh Tuhan Yesus, Rajani Sudena, tubuh sian amai, holong aku si somaoku sasada hodo tuhaki. Tombak denggando, au mape denggando, naruma taratai. Jesus dumenggan, Jesus kumoran, si bain las ni rohatai. Bulat diurdo, bitak petorang do, nama tani aripe. Jesus tumiur, Jesus tumoran, surung siani sude. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Ikon songoni dohataku naruar sian pamangaku, dang mulak botitu au, ikon bahenon na dolomo ni rohaku, jala ikon majadi do ubaen na hutongos. O sudehamu akan nama uas, romahamu tuaik,
Jalahamu akan naso marhepeng, Roma hamu manuhor dohot mangaton. Sai Roma hamu manuhor anggur dohot susu, unang pola marhepeng manang marpanuhor. Sai lului hamu majahoba, bican terbahe dope jupang ibana. Jauh hamu maibana bica jonok dope ibana. Haleluya. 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 Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hupangido hami tuho, sailehon matuhami todi ni hasitongan dohot dame. Asa takas huboto hami na solomo ni roham. Jala urubi mahami mangulahoni sian nasa gogonami. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pujima debata nani ay nadok muji debata mungase sadosami malum dohot rohami pujima debata nani ay nado puji debata olopon Tuhani hati dakot tenggani basanai sayara hondongan mi rotusi paluai olopon Tuhani hati dakon madenggan basanai Tatangihon mapatik ni debata, imapatik paonopon dohot lapatanna. Patik paonopon. Unako mamunu. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohatta debata. Jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo mabahen sahit-sahit tunasa na mangolu. Iko roha panguluho do rohatta dinasa na mangolu. Atong rap mangido gogo mahita tu adopan di debata laho mangulahon patik nai. Le Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon na hombar tu patik mi. Amen. Sayu
topoti madosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang, pargogo na sohatu dosan, pardenggan basa doho jala rodi sa leleng-leleng na do asini roham. Sai marpamuati maroham di hajahaton nami, jala sai unang be ingot akka dosa nami. Ay jojot do hami mardosa maradopon ho, jala jojot do husungguli hami rimasmu marhite-hite sian pangalausion nami, dihatam ali Tuhan Jehova. Sayunang paingot-ingot pangalausion nami, unang alang asini roham, sayurupi mahami ho ale Tuhan debata hatuaon nami, palua hami jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesan ni dosa. Para si roha jala pardinggan basa do Jahoba, labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahet tuhita hobbar tu akadosata, jala dang dibalosot tuhita hobbar tu akahajahatota. Songon asini roha ni ama-ama mida kanakna, asini rohani Jehova di akan makabiari ibana. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amin. Tajahama turpuk epistel di mingguta di bagasan Arianon, imanatar surat di 2 Petrus 3 ayat 1-1 tajahama marsikat sorn.
onma surat na paduahon na husurat tuhamu aka haholongan. Manungguli botor ni roha dihamu marhite-hite hata si paingot. Binarti homo di aka apostel muna. Omma narumikot boton muna. Na Roma di aka ari parpudi aka pangalecem parhata icak-icak na manguloi aka hisap na sadiri. Aka namadok di dia do harorona na pinarbaga-bagay. Ay dung modding aka mata hot do saluhut na songoni. Sian mula ni hasiangano. Lao madok songoni dang mga torohana sida, naung sian aek do langit nang tano, jalamar hite-hite aek do hajajadina hinorhon ni hata ni debata. Los marhite-hite aikido mago ujutan o dilatapon aiki. Jalamar hite sian hataido diramoti ibana langit do hotano nuaing. Dipeop do asa tuapi diari paruhuman jala hamagoan ni jolma akana jahat. Ido sahatna. Martua do akana tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin.
Ang ni Kristus mahuda potot say hutundahon haportibion dangoloan sumurut be. Tahatidakon maha porsiaot tai, songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suhatu dosan, na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siya todi parbadia adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na matetarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanuatoru dung ditanom, na mula mangolu di ari patuluhon, na manay tu surgo, lau hudul tu siamon ni debata Jahoba amanai, pargogo na suhatu dosani, di simay bana pay mamulak sogot tutanon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di todi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan abadia, dohot di hasesan ni dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangolu sogo daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na sora suda. Amin. Titing masa di mingguta, ima minggu pa 23 halihon dung trintatis, tanggal 7 November tahun 2020 sada. Na parjolo tema minggu, ia gor ni mingguta sedarion ima minggu pa 20 dung trintatis, doh tema mangaradoti nasa natinopa, na paduahon danak na sorang. Na parjolo na di hari Kamis tanggal 4 November tahun 2020 sada di basa-basa tuhata do danak bawa di keluarga niamata Roland Maneser Pajaitan inatai Ceris Etienne Borugultom inganan nasida di Jalan Irian Jaya nomor 100 sada Depok sada kelompok 2 Manang Philadelphia. Na paduahon ima na di hari Senin tanggal 1 November tahun 2020 sada di basa-basa tuhata do danak boru di keluarga niamata Luhut PM Pajaitan inatai Dina A Boru Pasaribu inganan nasida Jalan Sasak Tolu RT Tolu RW 5 Kalimulia nasida di kelompok Sia Manang Efesus. Na patuluhon padidon nabadia di minggu tas darion 7 November 2020 sada di permingguan pos pelayanan Arko di Patupado padidon nabadia tu sahalak danak nirwasta nasian kelompok Sia Manang Efesus. Na paupaton na naing marbagas titik parjolo naing majalo pasu-pasu parbogasema Frederick Yohanes Panjaitan anak niamata Edison Panjaitan nahinan tubuh ninata masitan riauli bor hutapea ruas ni HKBP Rawa Mangun dohot orwana tia santika boru situmorang boru niamata Musa situmorang nahinan tubuh ninata Merida Basania boru sihotang ruas ni HKBP Depok Sadaon pamas-masuod dari Sabtu tanggal 20 November 2020 sada di HKBP Rawa Mangun. Na palimahon maka tidakon haporsyaon danak parguru malua reguler angkatan 2020 sada
di hari Minggu nanengro ima tanggal 14 November 2021 di parmingguan pukul 10 patu paudo pakatidak kona porsiaw tu 40 halak dadak perguru malua reguler ima angkatan 2020-2021. Parminggoni ima nani dohotan holan nanaing makatidak kona porsiaw rap dohot natoras nasidabe. Alani pinabotohom ma tusadok ruas ni huriatta nanaing madohoti parmingguan asa marhite live streaming. Ima marhite kanal YouTube Hakari Posada ima di parmingguan pukul 7 dohot pukul 10 lalu. Napaunapon tona sinode distrik dohot pelian sipirni todi. Dusipul titingon begiota do tona sian sinode distrik dohot pelian pangurupion tu HKBP Sintang dohot nangapino di Kalimantan. Napapituhon parture ni partikian ni par guru malua dohot akar rapot-rapot boima taida di warta cetak na pinarade ni huriatta. Na parpuri na pawaluhon titing na sojinahon dohot barita parhepengon boima tajaha di lembaran warta na pinarade ni huriatta dohot mahrite grup WhatsApp kelompok pertanyaan tabe. Songonima titing na masa di huriatta di bagas saminggon saya di pasu-pasu tuhatta may tau sangap di guarna. Sonari hujaha marihita tona ni Sino Distrik. Madapoton na pinasangapan sudir ruas dohot parhalado HKIP se Distrik 28 de Boskap dengan perantaran pendesa resort di Inganabe. Tona ni Sinode HKIP Distrik 28 de Boskap 2021. Dame ma dihamu di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus Raja ni Huriai. Tamado pasahatota mauliate tu Tuhan Yesus Kristus Raja ni Huriai. Nang madongani padalanan ni Sude HKIP Distrik 20 lalu de Boskap. Boy madalat dohot denggan. Dipatupa di hari Kamis saat di hari Sabtu. Tanggal 20 lalu saat 30 Oktober 2021. Maringana di Erema Village Cisarua Bogor. Sinodongan ni tema. Sadama parrohamuna. Sadama haholongamuna. Saroha sapikiram mahamu. Filipi 2 ayat 2. Dohot subtema tao dos niroha di bagasan parsaoran panidangion dohot pakobasion nani dohotan ni ono 5 halak sinustan sia 22 resort dohot parhobas sia distrik. Sino distrik dibuguhai marhite pertanyangan pamuhai jala sino di distrik dibuka amata preses. Di bagasalas niroha do sude sino destan madohoti sino dei sian nama muka saat tuna mangujungi. Di hata pamuhaina di do amata praes do sedia godak pe si lauta dos niroha do si bahin na saut. Jalau bukmai tu padohan ni halak batak nama dok ai godang ai laut dos niroha do si bahin na saut. Di Sinode Distrik de Boskap tahun 2021 daun di patolhas do pabawana denggad do mardalan akka program kerja ima koinonia marturia diakonia Distrik 20 de Boskap tahun 2021 nangpe mengadopi panahit sorimago COVID-10 sia. Marsitutu do sude ruas sinodestan pasahaton pikiran di sinodei. Kabi jupang maha putusan nauk tinotopon ima. Parjolo. Majalo laporan pakobasion nya mata prases. Kabit koinonia, kabit marturia, dohot kabit diakonia. Suang songoni laporan parhepengon di distrik na pinatolhas ni bendahara distrik. Paduahon. Manotopon program dohot anggaran distrik tahun 2022, jala pasauton program hatopan tahun 2002, gabe tahun dos niroha manang kesehatian. Patuluhon, marsitutu do distrikta pasauton program hatopan sahatu tirket huria, lumobi, asa manotong manupahi gerakan Rp1.000 dana pensiun HKBP. Pasikopo database, hajuara bagason, mabahir rekening virtual account, patuluson hasasaut ni sentralisasi parhepengon. Laos patupahon akka ulaon laho makehei haporsiaon. Tusude horong mamuka sian sekolah minggu remaja na pasobulung perempuan ama dohot lansia. Paupaton masarikot do huria manang resort di distrik 20 de Boskapon pahebakon pos pakobasion laho pajonjokon huria na baru jalamangyahi hagagadda ni huria HKBP lumobi di luar Kalimantan Barat, Sentul City Bogor, wilayah Depok, Bogor, Sukabumi na memungkinkan. Palimahon,
asa manotong mahuriata HKBP parsidohot mangulahon prokes 5M. Dohot denggan disude pakawasionna memakai masker, menjaga jarak, mencuci tangan, membatasi mobilitas dan menghindari kerumunan. Huhut ria patuluson program vaksinasi nasional na pinatupan ni pamarentata. Lastotong matabuan ditanyakta asa humatop sumisi pandemi COVID-10 siaon. Na paunopon nunga saut be diresmihon HKBP jeruju gabe resort nai baru ima di tanggal 22 Agustus 2021 di distrikon dung joloma maulus akka ruhut hobar tu aturan peraturan ni huriatta jala resmi mana sida gabe ruas ni sinode distrik. Sinode distrik di paujung marhite pertanyangan dohot ulaun nabadia. Songonima pinasahat tusude ruas dohot parhalado ni huriatta tona ni sinode distrikon. Saya ditupak jala di pasu-pasu tu hatta Yesus Kristus ma hita saluhutna pasauton lomon rohana. Asa gabi pasu-pasu KBP di Portibion. Amin. Tabe dohot tangiang atas nama peserta sinode distrik Parases HKBP Distrik 12 de Boskap ditandatangani Pendeta Nexon M. Simajuntak MTH. Namangihut hujahama surat taringot tu bantuan bencana banjir dongat tasahuria na di HKBP Sintang dohot HKBP na Ngapino imana di Kalimantan. Perihal persembahan spiritodi untuk bantuan bencana banjir gereja dan jemaat HKBP Sintang dan HKBP Nangapino. Kepada yang terhormat, seluruh jemaat HKBP Distrik 28 Deweskap dengan perantaraan pendeta resort atau pimpinan jemaat di tempat. Damai sejahtera kiranya menyertai kita sekalian. Sehubungan dengan tingginya curah hujan di daerah Kalimantan Barat, khususnya di daerah Sintang dan Nangapino, sehingga terjadi bencana alam banjir yang dalami saudara-saudari kita di jemaat HKBP Sintang, Nangapino Resort Sintang. Banjir terjadi sudah hampir 1 minggu mengakibatkan terendamnya gedung gereja HKBP Sintang dan gereja Nangapino dan kurang lebih 50 unit rumah jemaat rusak ringan dan rusak berat. Kita sangat prihatin atas bencana banjir ini. Penderitaan yang dialami saudara-saudari jemaat dan masyarakat sekitar sangatlah menderita. Untuk itu, dimohon kepada seluruh warga jemaat HKBP Distrik 28 de Boskap untuk berdoa agar Tuhan senantiasa menyertai dan menguatkan mereka yang ditimpa bencana banjir tersebut dan sekaligus mengadakan aksi sosial dengan cara mengumpulkan persembahan kasih untuk membantu meringankan beban yang mereka tanggung. Pengumpulan persembahan dilaksanakan pada kebaktian Minggu tanggal 7 November 2021. Persembahan tersebut agar dapat segera kita salurkan kepada mereka yang terkena musibah banjir. Dimohon kepada pendeta resort, pimpinan jemaat HKBP Distrik 28 de Boskap dapat menyetorkannya pada hari Senin tanggal 8 November 2021 ke rekening HKBP Distrik 28 de Boskap, Bank Mandiri KCP Depok Cinere, nomor 15700354746 atas nama HKBP Distrik 28 de Boskap. Bukti pengiriman dapat dikirim ke Bendara Distrik, HP atau WA nomor 0812 82819022. Juga jangan lupa mencantumkan nama gereja yang mengirimkannya dan bantuan banjir ke HKBP Sintang dan Nangapino. Demikianlah kami sampaikan surat ini. Atas perhatian dan kerjasamanya kami ucapkan terima kasih. Teriring salam dan doa atas nama Praeses HKBP Distrik 28 de Boskap ditandatangani oleh Pendeta Nexon M. Simajuntak MTH. Songonima surat naujahami jadian non marturung tujulu hita. Maulati mak.
Oras ma di kita selalu na amanginang. Kurian itu hatta AKBP Depok Sada. Ipartikianon songon mewakili parhala duni huriatta AKBP Depok Sada. Rohani Ison. Laho Patol Hasson songon dukungan support na boy si Bahenotta tu pesta gotulon ni huriatta ima nah, di tanggal 1 tanggal 5 Desember 2020 sada. Tapak kilalahod do amanginang kasude pasu-pasu sude akan adenggan nang di pasahat hatta tu kita tu keluarga ta ganuk marsada sada. Tong do taingot amanginang buha program ni garejata nalao aga sagabe pasu-pasu tong tu akka sude ruas dot akka sude na humahaliang markite program na dibahen sian program diakonia marturia dot koinonia amanginang sang adong nabuy merdalan moloso adong akka support dukungan sian kita saluhuna di partikianon mangido kami sarak mahita mensupport programon mensupport pesta gotilanon markite tangiang kontribusi nah boy tarpatupa di bagasan lasni roha munang adong di bagasan paksaan. Jadi amanginang ima sautik hata sian kami sehingga matutu sudah akan nataulaon di pasu-pasu tu hatta sehingga ma sudah nataulaon gabi berkat tong tu akka kuriatta jemaatta di HKBP Depok Sada. Ima hata sautik songon kami songon himbauan ajakan lasma rohatta amanginang lasma rohatta asal saut pesta tahun tarpatuba di tanggal 5 Desember 2010 sada. Mulai atema di tuata, mulai atema di kita saluna. Horas ma.
Satan jalamat ora sau marhite hatani Gohiau Tuhan marhite hatani Gohiau Tuhan marhite hatani Gohiau Tuhan marhite hatani Songon hudon narumar doau Tuhan di sumurmi Gohiau Tuhan marhite hatani Dame ni di batana sumurung sian saluhu naroham. Imana mangaramoti ati-ati do pikiran munam. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhuna. Di hamuna donga sahapur siaun di bagasan Yesus Kristus. Bari tanau di nagabi hatan debata di mingguta sadarion. Imana tersurat di buku Pesalmen bidu 146 mamukamai sian ayat sada sahat tu ayat 10 tangiho kamuma hatani debata. Haleluya. Aleto diku puji Majahoba. Pujiokku Majahoba saleleng aku mangolu. Sai edehonokku do debatakku saleleng adong dope aku. Unang marhaposa kamu tu akka pangarajai tu anak ni jolma na seupeo panupahion di bagasan ibana. Ia ruar sogo to dinai mula maibana tu tanona. Di ari nasasadei pesam masudi akka sakap naing. Martua memanang ise nama bahen debatan si Jakob pangurupina. Marpakirimun ibana di Jakoba debatana. Sito palangi doho tanaon. Doho laut rodi isina sudena. Si ingot hasitongan rodi saling lilingna. Si patikos uhum tuakana nirupa. Si lehon si panganon tuakana male. Jahoba makarhari akana tarate. Jahoba patonggor mata ni akana mapitung. Jahoba pahe akana tuki. Jahoba makaholongi akka partigor. Jahoba mangaramoti halak na burong. Ibana margogoyhon akka na sopot somarama somarinam. Dot akka na mabalu. Jala di palipe yang godalan ni akka percahat. Jahoba do raja rodi sang lilingnam. Debatami alesion marsuduk-suduk do. Haleluya. Imam sahakna. Hurian itu hatta na kinakolongan di bagasan Yesus Kristus. Somaldo tabege hatta nama dok. Hidup orang percaya tidak terlepas dari memuji. Ia ngolu ni naporsiai dang lokang sia dirina
manogot arian saat tuborngin. Ia soholan mamuji debatang. Alanida makadonga saha porsiaon ido tadana hita halak na marsi hohot tu debata. Ido tadana hita ima na totong dope maniop makaporsiai debata di bagasan ngolutta. Jala nang berengota di bagasan ngolu nina porsiai. Debata dang nagabi gila puji-pujiya sakita. Alai nang idota do ima hina argani pamujioni. Hina argani ima lapatan ni puji-pujiani di bagasan ngolu ni akana porsia. Haru hita jolma sa lo morohata madapot puji-pujian. Haru hita parhalado lomoro hatta madapot pujian. Ama pe lomodo rohana madapot pujian. Ina pe lomodo rohana madapot pujian. Yanako pe lomodo rohana madapot pujian. Alani jolma nadangol do jolma molo dangol mamuji. Napaik dui. Alai gudang do di partikianon. Senekola di mana pujion. Alai sedirina maul mamuji. Saya nekola ni mana sandung-sandungon, alai molo sediri rakyat sandung colma. Ido nataro rupani sahid di partikianom. Ima sahid nama sai maul ro sedirina madok. Haleluya. Laos di pasahat parpesalmen ma di bagasat turpu taom. Dido ibana rupani puasa ikut dohon di parpesalam ini perjolo satu nama mengunjungi di ayat sada doho di ayat 10 dibuka doho ditutup hata nama do haleluya puji macagoba haleluya. Ia memuji debata sasitongna sada kebutuhan dui dihita. Ia mamuji dah pasang apa debata sada pengakuan no keren sada ima si pangano dui. Molo somanga kita dang teratur toturodo sahid. Molo dang teratur tulu hali sadari porsia bamu komarsai mah. Alai nasa namanga tulu hali sadari dangalani godangna alai dia mengisi perutnya 3 kali sehari dia akan sehat. Alai sipata tulu hali, sipata sehali, sipata daung, sipata apalagi masani diet nuengon, asa diet ninna, olorang manga sadari, porsia mahamu itor nama sahid tusi, itor gabe dia me, itor naik ma asang lembungna, walan naik imana, mok do sesak ma, itor begio mamarsugo, amoding bebah. Amat tasyai inat tasyai. Alania aladang teratur ibadah nakeng aladang teratur di sipanganon. Alanido didok parpesalme di bagasat tirpu taon. Asa sada kebutuhan do di jolmai madok mamuji debata. Jadi sengsara do jolma, marsahid do jolma, molodang marsipangano parto dio ni mana mamuji debata minimal 3 hali sadari. Ido nata ida nang na pinatupan ni si Daniel. Iya si Daniel di batu bay mana do ngolu pertanyaan na 3 hali sadari. Asa didok di Daniel onomi. Saya lau di mana 3 hali. Bahkan dong atta na sabula pi 5 hali. Alai neng dohono tadi amak kadonga sahapor siang. Alas ada kebutuhan do dina porsea atong ikeberengot do ima bahwa pamujion ni ima pejuni debata tu akan porsea jala sada tanggung jawab nabal gadui lau mamuji do pasang apun debata. Ido ubaina sai tugas nabal gado ulau ni situa mamata-matai ruas ni huriana na somar minggu. Naso mamuji debata. Sada tanggung jawab nabal gadui nang dipadita lako nang manogunogo marhite do ngaparhalado ise do naso marminggu isa na malas. Termasuk di kewajiban doho ditanggung jawab asa magodang huriai ima di pamujion.
Ido benna belga dui paltak dui ulaun ni situa nang ulaun ni padita mamata-matai. Marnida manogu-nogu pamujion asa matoras di hatan di mata, asa sehat di hatan di mata. Hiado songoning sada situa. Ala se di peri mana dilunggunai adok sahalak sohiabe marminggu. Bah, itu dia naing amata si janggualon naing. Ngamar bulat-bulat da sohiao marminggu ni narani amata si tuon. Topek lawe mana hari minggu pagi. Jam-jam walu ala jam 10 do per mingguan. Ida foto ni mana ma amata si janggualon. Hape diberingi mana ma di belakang ijawon amata si jangguali lagi melatih huda. Horas amang Pak Janggual nin amata si tua. Bahoras amang songon na tumben amak si tua ro ari minggu tu bagas namion. Imadah ay ngamar bulan-bulan sehu mata-mata ya mang dakya bero marminggu. Ima damang bawa beno sibuk kamang ay sibuk marhua sibuk amang ima diulaun terlumobi ma ay holan ari minggu do arong ariku lau melati aha melati hudo bahasa pola latih karo hudo di patorang imana ala adong tabai pertandingan hudo jadi luar biasa hudo hapelam tertarik mata situ. Ay baharo amang menakara songon dalam hiba tu kuda tau dinna anggo kuda tau namang luar biasa ibo to oddo nang dingolu ni pardagingon do ngolu ni partot dion ni songgoro ni amata situ songon dir lapatanna molo hoda tau namang hola didok haleluya sakencang-kencang nom apalagi lam didok haleluya lam kencang molo didok lam haleluya lam luar biasa kencang na hera amata situ luar biasa baina alai molo didok amen. Bah, itu stuk don. Inna. Bahidon. Bah, pakai niamang situ jo latih kon niamang jo hodon inna pakai niamang jo na. Bolo jo bah. Asa hu pakai jo asa huji jo ninna amata situ ma. Ipakai mahuda nom. Toroma amat situ. Haleluya inna. Tor merlujung hud ahom. Hodon. Haleluya inna maksud. Lem kencang. Haleluya lem kencang. Tapi tiba-tiba ngalam kala kencang kia be tiba-tiba juluna lubang na bagas. Tor dingo imana ma. Amin. Stop. Toroi mana bereng mana agarang dang mate au nana. Ale toroi mana ma. Haleluya ne tor malompak mamse hude. Las mate maro amata situe. Ala nia imana keng nendo honota dia mam sian barite. Nendo honota dia makadonga saha porsiam. Asa naing panadayut tu hatan dia bata dak songon na tu hudai. Alai idota ima pamujion bahwa tapuji debata songo padok ni par pesalmenima. Mamuji debata dakkolan sekedar puji-pujian. Alai mamuji debata ima menyenangkan hati Tuhan. Ido benna seta puji debata. Nalasa ternyata rohani debata. Molo taida di pesalme sampai 150 pesalmenon. Nalasa rohani debata marnida par pesalmen. Alani puji-pujian naro sianibana. Ternyata Tuhan juga senang hatinya jika manusia itu mau terus-menerus memuji, memuliakan namanya. Alahiado songon itong. Sada paredde amatay pelatih. Jala amatay nang jago menciptakan edde. Pelatih do amatong. Jala malo menciptakan edde. Alai suarana pas-pasan. Suara ni mana pas-pasan. Alai molo inatana na jagoan inataning. Inataido terus mengedehon na nilati ni jala na diciptahon ni amatay. Saya inataido mengedehon. Alai saya terus ma ditekan amatay. Otik-otik neng marede inatay saya ditekan. Iya so didok masalah suarai, iya so didok marupani polumena, iya so didok makitukan, iya so didok marupani pibrana, macam-macam ma. Akhirnya inatai lemliling, lem malas ma marede. Hape orang masih ada project, iya ulun ni amat to project do. Hape pas di bagas nai mula imana sen nama project ibigi mana ma inatai marede. Wala mula amatai imana ma.
Luar biasa doa. Edemi inang. Holak kubegi edemi itorsohuio duluja. Jala pitorsohubo toro 3 kilometer kudalani sadarion holak kubegi edemi inang. Akhirnya songonima inatai tiap hari. Basa lomor natai tong balau murumpe do ola mula amatai basa de deho ede gabe lemaloma inatai marede. Roma tetanggana dibigima. Malodo mat inattom marede dinna. Ujungna direkam. Ujungnya nung saya direkam di masuk mati YouTube gabe terkenal mah nak kaning inatai menjadi seorang penyanyi yang luar biasa. Alai anggo inata naking namalo namarede do amata namalo menciptahoni tunggabe mollo do jala gabe melep do alania hadia makadongan nak kaing tabereng man. Ternyata ada yang berkarunia talenta yang penyanyi yang luar biasa dan ada yang pas-pasan. Ternyata yang pas-pasan yang hebat. Alania saya ada jawabannya. Kata memuji. Allah saya dipuji amat tapa rojekido inatanai. Sehingga dia semakin bersemangat, semakin luar biasa. Allah saya ditekan amat taido inatai. Ngamalona kain inatai. Allah holan na ditekan. Bau juga lem masak. Belum keripuk ma buhinai. Songoni do dijabu. Terida do buhini inata. Na ditekan. Do songoni amata dijauh. Mau inata na sering ditekan. Keripuk dato derima tua. Songoni amata. Lapatanna masai ulido hal-hal akka na memuji jala di halo mohon debatabing. Namangiu dia makadonga sahapor siam. Di ayat tului. Di ayat tului ditakas do didok disi unang marhaposak kamu tuakka pangarajaing. Asa unang marhaposak kita tu jolma na di portibion. Hala na mamuji di batana kang didok parpesalmen unang marhaposak kamu tu jolma. Ay jolmai na marhagogoni pesad doi lenyap doi pangarajai martitibe doi. Ido benaidok poda Raja Salomo di poda tolu ayat 5 satu ayat onomi. Marhaposat tu Jakoba maham. Sian nasa pikiramuna, sian nasa gugung. Unang marhaposat tu pikiramuna sendiri. Asa nama saya berengot tadi si unang marhaposa kita tu portibion. Unang marhaposa kita tu gogo nang tu arta nang naadong di hita. Ala ikon horat tu debatado ita marhaposan. So tunggabe tari bataon arang di hita. So tunggabe ita bain haposata. Ala ikon debatado. Ido na naik dohor di parpesal meno. Termasuk di hidup bain na saya di igil di bagasa turbo. Salah satu sahih di partikeno amalbe jolma gabe haposan. Nampe gurang kuare jolma si haposan amal nama kaposi. Nang di huria be nung amalbe ruas di huria makaposi situana taringo tua kapar hebengom. Ide bekon na jamo do sa sitong na parhalado laho mangaturkon asa unang mabiar ruas di huria mga leon. Porsia di berupani barak pola ikon alani na sitabay tatayangkan tiap minggu asa di leuruas ni uriay. Alay molo haposat donang mulai padita ng parhalado lako mengelolay saluhuna na adong di ruas di huriay lanon na duin. Au porsia do disi. Jalayak do disi. Alani sahit di partikianon gudang pegereja na sega gudang pegereja na sursar na so haposab be. Baik pendetanya lagi tidak dipercayai dan dihaposi be. Nang songoni situada di hapor saya, padita pila na hapor saya, sehingga ala na so masih haposan ibe, nang terlumobi sahid hampir 10% sahid ni perbadaan di huriala tidak percayai lagi ima di mammon manang di parhepengoni. Ala ni didok parpesal menoma unang ma tu de batama haposi. Asa nang berengotta do di si ima ikkoboy ti obotta. Alahata ni situ tuur nama dohi. Molo horbo talina do sitiopon. Alai molo jolma hatana do. Labatanna apa yang sudah kita ucapkan. Apa yang sudah kita janjikan. Iko kaposak kita di sini. Iko boy di hapor siay. Na parpudi madia makadongan. Ima songot tema ni mingguta di ayat onom 1 ayat 10. Di ayat onom 1 ayat 10 na mangajari kita songot tema ni mingguta mangaradoti
nasa natinoppa. Mangaradoti nasa natinoppa. Ahado sakap ni debata. Ahado tujuan ni debata tu hita. Sadado ala imagudedu hita. Ala gobaran ni debata tu hita. Ala hita do lilo debata imana kadingani na memiliki sakap doho rencana debata. Ada ngadok kita na kebetulan di toppa debata. Tetapi kita semuanya adalah dimiliki dengan rencana dan rancangan Tuhan. Alani molo temani mingguta mengarakat kita mangaradoti nasa natinoppa ni debata. Ikut taradoti natinoppa ni debata. Ala tanggung jawab tadi. Molo tabiki nak kengai titingi. Bahasa banjir di Nangapino. Bahasa banjir di Sintang. Tentu sahali dia makadonga sahapor siaon. Hita marana maboto bohano yang daerah Kalimantan. Yang dulunya adalah hutan yang sangat luar biasa indahnya. Yang dulunya begitu rindang, yang dulunya begitu indah. Alain waeng molo hita sa Kalimantan. Dangadong benau tabigibi. Hau na bagaki. Alam na dihalawo. Bahkan dunia ini dulunya menciptakan film ke Kalimantan ala ni bagatna. Alain waeng dia makadonga sahapor siyaw. Taidama aladang dijaga be natinopay. Gabe Roma banjir, Roma bencana, erosi terjadi ma. Taidama na kay aladang dihahulongi, ala kerakusan ni Jolmay. Kerakusan ni Jolmay, kerakusan ni aka pemimpin-pemimpin na parjului. Sehingga pohon habis ditebangi. Dangadong binaing hau disi. Untuk ngarong peka sada-sada namin. Sehingga gabe dangadong be menahan. Gabi darmi manahan aiki gabi hol lebajro na. Dakola Jawa besongoni, dakola Jakarta be yang dulunya memang kola Jakarta do tabigi daerah banjir. Ala yang gunaing nunga hira sudibi. Ala ni ada makado kasapor siya kembali matutur putaom. Ala dang tarado tibe. Ala dang sada tanggung jawab be majagahon ekologi na neleon di debatatu hitam. Gabi Roma bencana. Gabi turu ma akauduk tu kota. Rulok maka roka binatang tu kota sehingga menjadi ancaman. Habis ma eme yang langi bagudung. Daerah bigia wakamang do taminang di tebing tinggi daerah tebingan nanti. Sapi ditikun di Huria. Ala habis eme yang langi ditikun nasa nama nakuk bagudung hargana nasaon bayaku kamu mah. Ala habis yang langi akeme. Alanya, aladang adong be inganan ni bagurungi. Aladang adong be ima rantai makanan. Songonan neta pelajari di biologi. Rantai makanan tidak ada lagi. Habis ulok yang langi jolma. Aitor apalagi galak bata. Ngai pe habis ulok bunang di hitan. Aitor di baidu tabul. Sambil minum tuak. Aina tabu sambil ditarik. Aguh ya. Binereng ma ijuli. Ayah harus songon namar gilong-gilong ni urupani. Toi malai, toi mamang. Ulok duinin na. Bah. Aga betabul betul. Akhirnya dangarong binay ulo. Ujung alam, gurang ma, bagudung. Baguk ma, hatsur ma. Ngasih gabi lubagi matano. Habis makaime, doaka, banga putus bening marupaning. Alay, neng dohonotam, marhita turpu tahun. Asa tanggung jawab tadi. Jala luar biasa do, diigil parpesal meno. Sada jauh-jauh doing. Asa tapa buat tu suduk na poso, pamujoni asa tapa tapasat, ima ekologi do panopau ni debatang. Nama Sayuli. Jala pamujoni tergobar di Nabudari. Nabudari tapai do malam puji-pujian. Jala gabi hui ma adong sada sian peserta namare di Nabudari i. Na luar biasa. Rupane memang luar biasa do. Alailas huingo edena dohot Nabudari tabuk kamajo buke di nomor 500 ona pulsia imedio kalaki Nabudari. Seragam nabe bagak ko Nabudari. Seragam laki bagak. Las di dio kalaki on Nabudari. Mudah-mudahan mataba anong muse sa kalaki ala tay deho nom. 500 ona pulsia. 500 ona pulsia itu ang paror kamajamang. Doa maksong leader.
560 ayat 1 dan ayat 2 tedeon. Ode bata tunglongang dorohaku molahu bereng natinopami sanuhut bitang hilap dohot ronggu maka tindak kon hasang apon ni marende au Tuhan mamujiho ode bata sangat doho marende au Tuhan mamujiho ode bata sangat doho. Ayat 2 holang perhala maju ayat 2. Di ladang di adaran dohot tombak marende bidong tumasay sona ucuk ni dolog sungai dohot kurang mamarita hot sangat Tuhan marende au Tuhan mamujiho ode bata sangat doho marende au Tuhan mamujiho ode bata sangat doho. Taidama na tinoppan ni Tuhani. Taidama na binan ni Tuhani tu hita. Ikumared di hita. Hola tabering pe ariad do tabering na tinoppanay ikuberengota do pujiota hinabalga dohot huaso ni bata. Atong tajagama taradutima asa gabi pasu-pasu itu hita asa gabi las ni roha tarlumobi hanguluan tu sudut akan poso. Amen. Martangya mahita. Mauliante ma Tuhan di bata di pengoto hami marhiti hatam nabadie. Asa totong haruar segulu nami nama dok haleluya pinuji mako Tuhan rodi saliling nililing na. Molu hida hami Tuhan akan atino pami bagak uli. Jala sudi hami Tuhan di pengoto majaga huni unang gabi robi akka bencana unang ro bajir unang ro gunung na militus unang ro Tuhan akka bencana-bencana na asing tu kami. Alay salu na mahami Tuhan mangaraduti. Unang ado Tuhan pemanasan global di Portibion. Gabi boy mabuk kamatian, kesengsaraan, atau Tuhan paluas makapamaret tanami. Lako ima Tuhan menerapkan aturan na disiplin na denggan. Aso nang adong be Tuhan kerakusan di tonga-tonga ni bangsa namin ng di Portibion. Ay salu na Tuhan salpudo Portibion. Hola kodo Tuhan na punay. Alani molo di ipalwaso kami di Portibion. Satok kido kami Tuhan. Alani alangolo na satok kido kami di Portibion. Nang radut bagak Tuhan na tinopami. Tuak kajolma asa ang giya sa luho na Tuhan. Makaholongi ima na tinopami. Naik kami Tuhan perjulu siya diri nami. Di bagas nami asa yes ng akabagas nami. Iyas ng lingkungan nami, iyas na kurya nami, ng akaulon nami. Tarlumobi matuhan, iyas ng dipartodio kami, di pamudyon nami Tuhan. Asima roham, sesaut ma sakat do lomo roham.
Ale Tuhan debata nang songonilas ni rohanami marhiti pasu-pasum di jalo ruas ni huriam Tuhan ima di tongo so Tuhan sada poso-poso bawang di keluarga ni amanami Roland Pajetan inang boru gultom songoninang di tongo so sada poso-poso boru-boru tu keluarga ni amanami Luhut Panjetan inang boru pasaribu asimaroham Tuhan pasupansu madak danahi songoni nang natorasna gabe danak lomoni roham pertumbuhan na sempurna ibana Tuhan nang Tuhan dinaung adong sada poso-poso marhiti padidion nabadia di pos pelayanan arko pasu-pasu matuhani nang disakap ni huriam pe Tuhan neng marbagas ima yanak komu Tuhan Pedrik Yohanes Panjaitan do nanaing orwana tia santika boru situmorang saya patulus ma Tuhan sakap na sidang nang songoni Tuhan patupon nami ima pilihan pangurupion songon pilihan nami sipir ni toddi laho mangalehon to karongan nami ngalami banjir ima di HKBP Sintang doho di HKBP Nagapino Kalimantan Barat. Oh ma Tuhan nama ngocar rohanami Tuhan lau mangurupi na sidam. Na ngali Tuhan dia kapakobasyon di ruas ni huriam. Siya mamuka sekolah minggu remaja na poso ama ina lansia nang kaparato pasu-pasu may. Ale Tuhan debata nang bonon nami ruas ni huriam na dibagasa parsahiton. Ama nami amang situa je pasaribu Panjaitan mesyaan simajuntak nyonya tambunan bor sipahutar bungaran nenggulan amanami situa TJ pardedi asimaroham Tuhan apeho tangam munabadien hodo Tuhan dokter na gumogo jala hodo Tuhan dokter na boto saluh Tuhan diakanatino pami tung sao masakat doho lomo niroham apeho tangam munabadie Tuhan tunga simaroham di jalo na sida matuak kamalumon na syakoing ali Tuhan debatan songoni makarus di huriam na di bagasan las niro kana marulang tahun kelahiran do ulang tahun pernikahan di bagasan minggo Tuhan pasu-pasu na sida mamilang-milangi ari-ari na pinasami. Ali Tuhan debatan nang saluhut na akka program namin di ganup keluarga namin Tuhan nang di bangso namin di gerejam Tuhan patulus me Tuhan hobartu sakat do tulomo nirham. Urasi mahami sadusa nami dagudangi ali Tuhan debata asa badia hami dia dopamu moliat matukan dio. Amen. Mari demeta laos tapasa mapiliata. Pasu-pasu hami oh Tuhan sayu sehonda memi saya peho tangan mi Tuhan lehor tua gogomi di portibio baik maaf Tuhan awaran nilas niroha tuna marsaki tuna dangoli gabe pangapuli pasu-pasu hami oh Tuhan sayu sehonda memi saya pehot tangan mi Tuhan lehot tua gogomi pasu-pasu hami oh Tuhan sayu sehonda memi saya pehot tangan mi Tuhan lehot tua gogomi di portibio bain maaf Tuhan mau bauran lohon dosa di bain gogomi talumu
susui simbolis pangagoi. Pasu-pasu kami, oh Tuhan, sayu sehon damemi. Saya pehon tangan mi Tuhan, lehot tuau gogomi. Saya adalah Jongjong Mahita. Pasu-pasu kami, oh Tuhan, sayu sehon damemi. Saya peo tangan mi Tuhan, leho tuau gogomi. Di Portibion, bain maau Tuhan, abaran nilas ni rohan. Tuna marsaki, tuna dangoli, gabe pangapuli. Pasu-pasu kami, oh Tuhan, sayu sehon damemi. Saya peho tangan mi Tuhan, leho tuau gogomi. Tatangnya koma pilihan nata papungom martangi yang mahita. Ale di bata amanami na di bano gijang, hodo haroran di salukut sile kuleho na denggan do naso libasa na moliutus. Upasatami masyan nasa na nilumitohin pilihan nami tukom. Sejalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu medramoti asa upasek kami pilihanom. Pati bulan jauh mutonga-tonga ni huriam doko di Portibion. Bugay maruha nami marhite-hite to dim. Asal tadami godang ni selikol deko mitu kami. Asalam girgirhan madok mo lihat itu. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ni lehon mi, ondiro di pamataku. Osadohot gogoki, rodi saluhut artaku. Upasahat itu ho, nasa usatokudo. Alia manami na di banagijang say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajom. Si sao malomo do kam dio tongo sa di banagijang. Leko matahang sa nungun siapari. Si sama dosa nami songop panesa nami. Di dosa nungun nama dosa tuhami. Unak kami tugitu pangucunan. Palua mahame sian pangago. Ai hodona pura arajaon, dohot agoron, rodi hasangapon.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hom. Di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midahom. Di dopakot Tuhan de batama buhina tuhom. Jala di pasaur hom madamena tutod di munabi. Amen. Amen. Dia muna doang asaha porsiao siya kami parhalado na makubasi di tikyon songoni ng parhalado dohot ng song leader pemain musik do multimedia pasato tuhamu amang do taminang nang song itu saluna. Selamat hari Minggu Madita saluna.